shvngbe kaq svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 12 tøt 54 ciq kèní 59 ciq høq tāshìlv́m wàí. Angni ang rvtø̀ rvwv̄n shá rà we. Angni rà vsvng luksukrì svng yadø a lòe. Nv̀mløp lvpmø rvmøt tiqpù bung long we svng èyv̀ng bǿnøng ke namaqí nø shøqzaq daqe èwānønge. Wedøni bìn daqe. Vrá tvnúnní nv̀mbø̀ng wa ra we èyv̀ng bǿnøng nìnø nv̀m gang rae èwānønge. Wedøni í ràe. Nøt vní nøt ècv̀nnøng rìe. Muqlàng nvng rvgaq svng èyv̀ngnøng weí lv̀ngcha rvwv̄n dáng èshánøng nìnø rvgaq mvbìm yabv̀n ang rvtø̀ svng nø pàwá dvk mèshánøng ma. Namaqí nø pàwálv́m kapà vdu màdu lòng namaq vdèí rvwv̄n mèshánøng ma. Nà nvng nà kokkéshì gǿ nvng dvrá vjì yv́ng svng èdìshì ke tvrà rv̄mø ang nvng vrv́mlv́m dvzaqshì. Wedø mv-í nìnø angí nà svng dvrá vjì mv́rdv̀ngø dèhøq bø nø dvrá vjì pè í nø ang cv̄lcè svng tvlē bø nø wepèí rá tōng taq èróng bøe. Ngàí vlvtnøng bèshv̀n tiqgø̀mcè gø mvngv́mshì høq waq mèdángò dv́ngte nàí nø kadø ínìgø weyv́ng kèní lo mvlún lóngòe a lòe. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv́m Gvray mòngzv̀l lòng nà tuq daq shvngbe kaq svng oqà.